et pool aastat ei ole meil kõneisikut, oli vist detsembris viimati, et nüüd on pool aastat olnud pausi, et mis siis toimunud vahepeal on. On toimunud oma jagu palju ja see kõik on just selle mõttega, et kuidas me Eestist räägime, laiemalt räägime ja kuhu meie kogu brändiloome läheb. Et meil on siis aasta lõpust või aasta algusest on meil loodud eraldi riigiturunduse osakond, mida juhib Kätta Varblane. Ja see on just olnudki paljuski sellel eesmärgid, et meie brändi juhtimine, siis Eesti bränd, mille raames me siin kõik tegutseme, et nii-öelda astuda nüüd sammud edasi. Et see, mis me oleme Eesti brändist rääkinud senimaani, on olnud selline 7-aastase taguse baasi pealt, aga ikkagi, et me peame minema sõnumites täpsemaks riigiti, sektoriti ja tegelikult ka küsima, et millest me tulevikus räägime. Et kunagi kasutades siin Linnar Viigi võrdlust, kunagi ta ütles, et kui peale iseseisvast esimest 10 aastat me rääkisime maailmale sellest, et me oleme olemas, teine 10 aastat me rääkisime maailmale, et me oleme normaalsed, 3. kümnendik rääkisime, et me oleme hästi erilised, siis mis on see, mida me siin 4. nüüd räägime, et kas me oleme endiselt erilised, kas me oleme veel erilisemad, kas me oleme kuskil nišis hästi tublid, et mis see lugu on, et sellega me nagu nii siin toimetame edasi, et mis on, mis tuleviku probleeme Eesti siis väikeriigina lahendab terves maailmas. Aga sellega meil töö käib, me vaatame üle praegu kogu brändi sõnumi puud, sõnumi loogikat, mis väärtustest me räägime, kuidas me räägime ja mida me võime senimani ikkagi oma praeguses etapis öelda, et meie digiriik ja digilugu on selle kõige keskmes endiselt ja jääb ta sinna ka, sest kõik on sellega seotud ja kõik ka see on ka kõige alus ja kõige tulemus. Nii et kogu see e-Eesti on endiselt relevantne maailmas ja selle ümber meie siis story ikkagi käib. Seoses riigiturunduse osakonna loomisega ja ka niimoodi teate, et Ave Laurinson lahkus märtsis esitluskeskuse juhi kohalt, siis oleme ka natuke vaadanud, et kuidas efektiivsemalt toimimad on nii oma maja sees, kui ka oma töös. Et esitluskeskus on nüüd hetkel siis tõstetud riigiturunduse osakonna sisse juurde, et just nimelt see, et me, kuidas me riiki turundame, räägime, et seda kõike oleks ka siin keskuses rohkem ja samamoodi ka, kuidas meie siis esitluskeskuse tegevused toetavad meie teisi valdkondiga, on need siis investeeringud, eksport või nii edasi. Ja selles osas, jah, et esitluskeskust juhib siis Tri, kes on teile loodetavasti kõigile ka juba tuttav, ja esitluskeskuse osas siis jah, et samamoodi, et keda me siia meelitame, kellele me siia juttu rääkida tahame, kuidas me liidid üle anname, et sellega meil töö käib. Aga lisaks eksportitiimiga oleme, jah, kuna välisministeeriumi taasterahastus on annud meile kõvasti tegevustelisikust boosti juurde, siis mille kallal me praegu lisaks töötame on see, et kui me tõesti eelnevalt tegime nii, et me rääkisime mainekujundusest ja siis olid sellised ürituste ja spetsiifiliste tegevuste turundus ja PR, siis nüüd me oleme sinna vahekihika vahele saanud ja millega tööga käib. Et me ei räägi, üks on meie see mainekujunduse layer, millest me räägime, aga siis vaheleier on see, et millises riigis, kuidas me millest räägime ja kuidas me oma sektoreid tutvustame ja seda enam ka millises riigis, kuidas tutvustame. Et meil nüüd väheaval neid ahjusooja ja saia hakkab järjest tulema. Töö on käinud aktiivne ja ta on juba brändi toolboxis on juba eraldi. Selle kohas vist oli mingi slaid, annad, et ma olen saanud slaidi. Et kui siin nüüd toolboxi kogu aeg timmime ka paremaks ja mugavamaks ja oleks kasutajatele üha igalt parem, siis siin kui nüüd vaadata, siin on tekinud sektori alapunkt, mille alt saab siis erinevate sektorite kohta täpsemat infot. Et kõik veel ei ole seal, kogu aeg tuleb, kogu aeg läheb paremaks, aga juba nii-öelda pinpointime teile selle ära, et tasub selle silma peal hoida, et mis sinna tekib, et siia tekivad ikkagi success storyid, kuidas me räägime edukatest juba sellest ekspordi näidetest, igasugused faktid ja tegelikult ka igast videod ja materjale, mida kasutada spetsiifilisemateks sõnumiteks. Ja no, nagu näha, Anna ICT on seal ka, et ka sellega. Ja
Ja siin on jah, et eraldi on, kui vaadata nende sõnumite all, siis on ka valdkonnade sõnumid, et kuidas me sellest räägime kõike sellised jutud samamoodi. Nii et sellest siis utsitame avastama, jälgima kogu aeg, mis toolboxiga toimub, seal on ka ju seda võimalist tellida seda uuendust, et mis juhtub, et targemaks saada. Aga see näitab, et me toimetame riikides ja turgudel üha spetsiifilisemalt, et enam ei ole one size fits all, Lähme räägime ühte juttu igal turul, et praegu me juba näeme, et see jutt, mida me räägime näiteks Singapuris, kas või ICT-st või e-Eestist ja see, mida me räägime näiteks Aafrikas on erinevad jutud et, ja täiesti erinevatele punktidele erinevad fookused. Ja üritame ka seda, see lume on meil ka seal brändis juures, seal on veel üks lisav feature, lume siis nii nüüd jutupunktid selline bot, mis ongi, aitab siis samamoodi spetsiifilisemaid jutupunkte, on see siis nüüd riigiva sektori põhiselt siis kokku panna. Ja see on ka nüüd selline AI põhine, et üritame nüüd kasutada seda AI võimalusi võimalikult palju ära, kas või selles osas, et kuidas sa räägid USA's Digital Nation sõnumeid küll kas demokraatidele või vabariiklasele, et need jutupunktid on juba erinevad. Et kasutaks ära võimalikult palju seda AI teevad selle koha pealt, et olla täpne. Nii et toimumas on oma jagu palju ja oma jagu on teile ka jagada ka järgmistel kõneisikute koolitustel, et kuidas me siis seda üldpilti edasi arendame ja teie sisend on siin kindlasti ka hästi oluline. Aga jah, hetkel hoiame fookust e-Eestile, siis ICT-il, et mis on need sõnumid, mis on meil praegu nüüd uuendatud ja mida teie ka jagada uudiseid, et Ma vist olengi oma ajaga jõudnud sinnamaani, kus ma saan kutsuda Karmeni. Aga see on küsimusi mulle, ennem kui Karmen saab üle võtta. Ei ole, siis te teate, kus ma töötan, kui midagi on, siis võtta ühendust. Aitäh!